Joven sira asaltu malu iha Oelili, Baucau, rezulta barraka rua hetan sunu, no uma rua no motór ida hetan estragus. Segunda kalan, mais ou menus tuku 9 kalan, joven sira asalta malu iha área da Regata, aldeia Ledatame, suku Oelili, postu administrativu Baucau Vila, munisípiu Baucau, rezulta barraka rua hetan sunu, oho animál no uma rua no motór ida hetan estragus. Vítima sira informa kazu ne'e akontese bainhira joven sira halimar bola iha kampu, hafoin labarik na'in-rua baku malu, iha ne'ebé ema boot sira tama hodi hasai liafuan mal ba malu, hodi mosu problema, hodi rezulta sira-nia sasán hetan estragus. Motivu tanba sira be fola fali iha kampu ne'ebá, mak dehan labarik na'in-rua mak baku malu be ha'u-nia oan ne'e mak dehan labele. Labele baku malu ne'e mak rasta fali ninia faru gola, depois faru mós lees hotu, ne'e mak apá ho ninia maun tama be sira baku malu. Ne'e polísia mai kaer, bolu ona sira be bá tiha ona. Depois tuku 6, 9 minutu 6 ne'e sira mai ikus fali. Ne'e sira bá tiha ona polísia. Sasán motór Versa ida mak iha uma laran ne'ebá ne'e estraga hotu, taha kedas. Kalen iha ne'ebá uma leten ne'e mós kuak hotu, husi kios ne'e mós kuak hotu, kala taha kan tuda karik taha kuak hotu. Uma rua, manu rua, sira oho hotu be tau hela iha ne'e, rua mak kala sira ku'us, ida iha tiha ona polísia ne'ebá, ida mak lakon tiha ona, nusá be la iha ne'e. Nu'udar hahalok hanesan ne'e hatudu mai ami ne'e, ami sente triste, no ami husu ba autoridade suku ida-ne'e nian, no husu ba OPS ka membru polísia sira atu nune'e bele mai buka tuir autór sira atu nune'e rezolve lalais atu nune'e ami bele viajen bá mai eskola atu nune'e ami bele la'o ho di'ak ho seguru. Iha akontesimentu ne'e la rezulta ema kanek no mate. Tuir observasaun GMN, Komandu PNTL Munisípiu Baucau liuhusi Seksaun Investigasaun Kriminál hamutuk ho OPS suku Oelili identifika ona sidadaun balun hodi halo identifikasaun. Feliciano Venâncio Belo, GMN.